bon tiˍ lawˬ. Ha lehˬ tuˬ awˬ nyi ma k'o, dawˇ haˍ tuˬ awˬ nyi ma k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ teˇ yanˇ le nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ceh tiˉ yoˬ. Nyi ma uiˍ ve nawˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ tcuh. A shaꞈ g'aˇ hteꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ maˇ k'awꞈ suh tuˬ ve awˬ yanˇ htawˇ maˇ k'awꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ha pehˍ ve awˬ pon, kawˆ nyi chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, yawˇ piˇ laˇ ve bon tiˍ lawˬ. Ha lehˬ tuˬ awˬ nyi ma k'o, dawˇ haˍ tuˬ awˬ nyi ma k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ teˇ yanˇ le nyi haꞈ shaˉ chehˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ceh tiˉ yoˬ. Nyi ma uiˍ ve nawˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ tcuh. A shaꞈ g'aˇ hteꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ maˇ k'awꞈ suh tuˬ ve awˬ yanˇ htawˇ maˇ k'awꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ceh tiˉ yoˬ. Nyi ma uiˍ ve nawˬ hui awˬ hk'aw taˇ cawˬ tcuh. A shaꞈ g'aˇ hteꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ maˇ k'awꞈ suh tuˬ ve awˬ yanˇ htawˇ maˇ k'awꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, nawˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw dawˇ nyi jaw laˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh, miˬguiˬ yaˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le htawˇ k'awꞈ shehˍ taˍ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ Naˬ hoꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ k'ai chehˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ awˬ to awˬ pon nawˬ piˇ laˇ taˍ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le htawˇ k'awꞈ shehˍ taˍ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le htawˇ k'awꞈ shehˍ taˍ laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha shiˍ maˇ neˇ hkuˇ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hkui kaꞈ suh hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ tsuhˇ baˆ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ, haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ. awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ k'a le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Keˍsaˍ sheˍ maˇ neˇ hko hk'aw k'oˆ ve le k'o, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Keˍsaˍ sheˍ maˇ neˇ hko hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve hkui kaꞈ suh hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ tsuhˇ baˆ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ. Kaˍvaˍriˍ hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaꞈ k'oˆ suh tawˆ ve, miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ tsuhˇ baˆ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ. Kaˍvaˍriˍ hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaꞈ k'oˆ suh tawˆ ve, miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ tsuhˇ baˆ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hkanˍ suh ve, Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Kaˍraˍniˍ hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui, ngaˬ awˬ pon Yeˍsuˆ hkanˍ suh taˍ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi k'o k'oˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'a taˉ leh le, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh, oˉ k'oˍ le. bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ loꞈ e yoˬ le. Teˇ hkui kanˇ piˇ shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a teˇ geh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve g'a te la ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le bon g'a ga lawˬ laˇ ve a suhˉ teˇ shiˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˍ zuhꞈ htaˇ kaꞈ, chi ve nyi ma shiˍ hawˉ awˬ beuˆ naˍ ve le. Yaꞈ piˇ dawˇ ve, shawˉ awˬ bon lawˬ a, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ hpehˇ k'o hk'e le, naˆ tsuhˇ yaw k'ai, bon maˍ aˉ shaˍ hk'e dawˇ ve awˬ lawn k'o, shiˉ nyi gaˬ ve leh dawˇ leh, hk'e te leh teˇ hkui k'o teˇ hpaˇ awˬ hpaw zuhꞈ a nyi, teˇ hkui teˇ hpaˇ awˬ hpaw zuhꞈ a nyi te ve le. K'ai pfuhˇ kaꞈ miˬ hawˉ kaꞈ mvuhˬ zuhꞈ maˇ hpehꞈ, ceˬ ciˇ liˇ kaꞈ te zuhꞈ maˇ hpehꞈ hk'e, mvuhˇ hpeꞈ paˆ awˬ hk'e te pfuhˇ a ve mehˆ k'o, shaˉ g'awˬ maˇ g'a le chaw tiˉ naˍ ve. Oˇ ve hk'aˬ caw nyiˇ a nyi kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ na le, mvuhˇ gaˬ leh mvuhˇ htiˇ la hpawˇ gaˬ leh jehˇ maˇ g'a, huˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le paˍ e te ve. Te leh, hpeꞈ hpeꞈ yawˆ yawˆ te laˇ ve oˇ hk'e te laˇ leh te maˇ laˬ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ naˆ tsuhˇ yaw k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh, naˆ tsuhˇ yaw k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o viˉ paˍ shaꞈ htuˇ shehˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ oˇ ve chaw te maˇ hpehꞈ-oˬ pa taw leh, ceˇ g'a te laˇ k'oˆ piˇ yawˇ kaꞈ leh k'a hk'aw haꞈ yuˬ leh a shu teˇ shiˉ shehˍ k'ai laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le bon a lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha ve bon haꞈ pa taw leh, ngaˬ naˆ tsuhˇ yehˬ zaꞈ htaˇ kaꞈ, nyi ma hk'aw bon lawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ awˬ hk'aw cawˬ ve chi nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, hteuˉ tiꞈ maˇ gaˬ law k'o maˇ yuˬ baˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon teˇ lawˬ chehˇ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh caw tehˆ nyi caw te nyi leh teˇ hkui k'o awˬ shehˍ maˇ daꞈ ve, teˇ hkui k'o oˇ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ leh g'awˬ te nyi la leh meuˇ awˬ kui awˬ hk'aw haˉ pui cawˬ ve law k'o, awˬ kui le, ถุงน้ำดี นิ่ว cawˬ ve k'oˆ laˇ ve k'o, hk'e te leh ถุงน้ำดี awˬ hk'aw ve นิ่ว oˇ ve teˇ maˬ haˉ pui oˇ ve, awˬ kui awˬ hk'aw ve haˉ pui oˇ ve teˇ maˬ tawˆ la leh, oˇ awˬ htaꞈ awˬ hk'aw aꞈ ca tsuhˇ la ve k'oˆ ve yawˇ tawˆ e te tawˆ e maˇ gaˬ leh, hk'e te leh nawˬ naˬ ve k'oˆ laˇ ve, oˇ nawˬ ve chi maˇ yuˬ tawˆ leh, oˇ ve awˬ kui maˇ shawˆ baˬ law k'o lehˬ, a naˬ kaꞈ k'awꞈ pehˉ a laˇ k'o, chi hk'e oˇ hk'e k'ai laˇ k'o tcuh yoˬ meh k'oˆ leh mawˇ g'a k'oˆ laˇ gaˇ ve cawˬ meh, ngaˬ maˇ haꞈ shaˉ-oˬ k'oˆ piˇ ve mawˇ a le. ปฏิเสธการรักษา k'oˆ piˇ ve hk'e te leh tawˆ la ve. Hk'e te tawˆ la ve pa taw leh aˉ hk'aw gaˬ la leh, hk'e mehˆ k'awꞈ dawˇ ve awˬ ceˇ hehˉ awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˇ vawˆ paˍ shaˍ biˇ liꞈ yawˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ hehˉ awˬ dawˆ baˬ g'a k'oˆ laˇ ve le. Oˇ ve shaˍ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ kaꞈ nawˬ dawˆ baˬ mawˬ k'oˆ laˇ ve ngaˬ kaꞈ aˉ yoˬ yaˇ-oˬ hk'e dawˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh nawˬ ca dawˆ baˬ e dawˇ leh tawˆ la ve. Hk'e te leh chaw aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ leh nawˬ k'awꞈ g'aꞈ na nyi ve nawˬ dawˆ baˬ ve awˬ laˇ shiˍ hk'aw law k'oˆ ve, oˇ ve taiˍ hk'aw le, oˇ ve ถุงน้ำดี hk'aw maˇ heˆ, awˬ kui hk'aw maˇ heˆ. Ca pa taw awˬ kui hk'aw ve awˬ dawˆ baˬ maˇ g'a tawˆ baˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ laˇ hk'e tawˆ baˬ law k'o nawˬ hpui maˇ taˆ e kaꞈ choˬ kaˬ lo kaꞈ tawˆ baˬ g'a ve, maˇ tawˆ baˬ oˇ hk'e aˉ hk'aw chehˇ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e te leh maˇ tawˆ baˬ aˉ hk'aw chehˇ pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh le, bon g'a ga lawˬ, pawˍ g'aˇ g'a ga piˇ laˇ ve pa taw leh teˇ ceuˬ le le k'awˇ e k'ai G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve leh teˇ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ ve hehˉ dawˇ ve kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ ga laˇ ve pa taw leh le, chehˇ sha ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ awˬ ta laꞈ sheh che leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˍ kaꞈ kaꞈ nawˬ hui loꞈ la ve htaꞈ maˇ g'a ca nyi a laˇ ve pa taw leh, chaw awˬ suhˉ laˬ ve htaꞈ maˇ laˬ ve oˇ hk'e le maˇ g'a shiˍ leh le. Hk'e k'o nawˬ hui laˬ ve awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ laˬ ve htaꞈ maˇ g'a nehˆ na laˇ law k'o kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'e teˇ geh shawˍ leh laˇ awˬ yanˇ awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ 5 naˍ liꞈ gaˬ law k'o, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ yanˇ Iˉsaˍtaˆ le, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ Shaˍ luˉ beˬ ve yaˇ miˇ yehˬ lo bon lawˬ tuˬ yoˬ le. A suhˆ nyi oˇ ve, a suhˆ htaˇ oˇ ve Liˇ shawˉ, ngaˬ hui Liˇ shawˉ ve yehˬ bon lawˬ aˉ kuiˬ chaw pawˆ pawˆ le. Oˇ hawˉ awˬ viˉ paˍ Shaˍ laꞈ htuˇ shiˍ yehˬ na paˇ g'uˇ suhˍ paˇ oˇ teˇ hk'aw ca cawˇ ve oˇ ve yehˬ hk'aw lo 5 naˍ liꞈ htaˇ k'o, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui yaˇ ehˉ Sunday School liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ taˍ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ le. G'aw peuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a miˬ liꞈ naˍ baꞈ 246 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ liˇ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ htaˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. K'a miˬ liꞈ naˍ baꞈ 246 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh le. awˬ yanˇ yuˬ hk'e caˇ naˍ-oˬ te, yawˇ hk'aw yeˬ chaweh chehˇ leh, yawˇ tawˇ hk'aˇ na sheˍ. Yawˇ yaˇ geh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ nuˇ pa htaꞈ gaˇ, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo yawˇ bon htaꞈ tiꞈ jaˇ. Hk'e la tuˬ awˬ yanˇ yuˬ baˬ kuiˬ lo k'ai leh, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ geh awˬ chawˇ ca te meh. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi k'o, yawˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mawˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Kehˬ la tuˬ awˬ yanˇ yuˬ yawˇ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ maˇ k'o, yawˇ g'uˇ suhˍ taˍ g'uiˬ. Ha lehˬ htaꞈ dawˬ ha caˇ, jawˇmawˇ hk'aˇ suh to. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh, yawˇ k'awꞈ htaꞈ yonˍ loˬ. Kehˬ la tuˬ awˬ yanˇ yuˬ nawˬ nyi ma g'awˬ piˇ. Hk'a te ve hk'a dawˇ ve yawˇ htaꞈ cawˬ daꞈ piˇ. A pehˉ ve biˇ la tuˬ awˬ ha hpu shehˍ leh, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a te kuiˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve le, naˍ baꞈ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 htaꞈ teˇ geh g'aw hk'awꞈ taˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawˉ peu teˇ tawn ngaˬ awˬ to g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh, awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh hui leh taˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jeˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ te tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Awˇ, G'uiˬsha hk'awꞈ nawꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a maˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ, Hkriꞈ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, teˇ nyi yaˇ hk'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, teˇ geh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ piˇ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve awˬ viˉ paˍ ca bon awˬ paˍ le. Bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ lo laˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, hk'e kuiˬ la kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hawˉ hk'aw lo mui taˍ ve htaꞈ htawˇ, gaˬ la peuˬ ve htaꞈ htawˇ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo mui chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ nawˬ mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te la tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ piˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh nawˬ geh lo jiˇ la tuˬ awˬ ti bon yehˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ htawˇ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hk'e ngaˬ hui cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ ve, nawˬ geh lo jiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ sha gaˇ sha ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ ve nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ jiˇ laˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le g'aꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ, awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca chiˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve, miˬ hiˆ ve, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ, miˬguiˬ awˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ chaweh cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ miˉ awˬ paˇ lo gaˬ la peuˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi le le kaꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ve, k'oˆ ve, dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui pa maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ tawˆ la leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ te, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve chehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ ve yoˬ, teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ hk'e ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tiˉ k'o ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui ve te a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ peuˬ. Nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yaˇ miˇ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve htaꞈ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le sheh yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'oˆ ve, g'a yaw ve, g'a na ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ yaw puiˉ leh nyi puiˉ tuˬ, na puiˉ tuˬ, ngaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ, Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh loˍ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. A menˬ. Teˇ hkui hpu taˇ shaw ve le, hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, caˇ laˇ iˉ maˇ yaˇ miˇ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ hpu taˇ shaw laˇ sheˍ. awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ ve k'o yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw chiˇ mvuh la tuˬ nawˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo lehˬ daꞈ kehˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ yaw puiˉ k'oˆ puiˉ dawˇ puiˉ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Leuˉ ve k'o kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo k'awꞈ taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, taˇ tuˬ ve hpu taˇ leh 10 pun teˇ pun kaꞈ teˇ geh shaw hpoˆ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, hpu taˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ loˍ kuiˬ teˇ tiꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te puiˉ te hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˉ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ awˇ, k'a muiˬ naˍ baꞈ 257 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. 257. Htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ kuˬ htaꞈ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ kuˬ htaꞈ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai. Nawˬ ha k'a ve awˬ bon pa taw, nyi ma shaˍ laˇ piˇ. Ngaˬ ve pa pa taw nawˬ haꞈ jaˇ, yonˍ peuˬ tuˬ gaˬ sheˍ. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ kuˬ htaꞈ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai. Nawˬ ve bon htaꞈ tiˉ ngaˬ cuˇ chehˇ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ mawˬ laˇ. Nyi ma luˬ ve htaꞈ gu laˇ sheˍ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ kuˬ htaꞈ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai. A menˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaw htaꞈ teˇ geh nyi k'ai shaˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ehˉ 26 te leh 30 hk'a gaˬ yoˬ le. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 224 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Teˇ geh nyi k'ai le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon hk'aˬ hk'e te lawˬ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu lehˬ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yawˇ hk'anˇ ve lehˬ, tawˇ yaw maˇ tawˆ leh hk'anˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ chaꞈ nyi shehˍ hpaˇ lehˬ, Awˬ ha hpu ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon Awˬ ha hpu lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu lehˬ yaˇ uiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ yawˇ fuiˍ teh taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ lawˬ peuˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ le. Shu awˬ hk'eun yehˇ leh, shiˍ iˉ bawˆ pfuhˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ leh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ hpanˍ k'ai law k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'a hpanˍ k'ai ve chaw ve awˬ hk'eun yehˇ leh shiˍ iˉ bawˆ chehˇ ve shiˍ iˉ oˇ ve nehˉ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw leh, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'e leh, miˬguiˬ awˬ leh gaˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ gawˬ k'ai ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ yaˇ maˇ peu daꞈ-o ve yoˬ le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh kuiˇ k'ai chehˇ ve, kuiˇ k'ai la ve shaˍ, aˉ lehꞈ hkawꞈ a k'o maˇ kuiˇ tuˬ haꞈ shaˉ g'a ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, luˬ k'ai chehˇ ve, hpehꞈ k'ai chehˇ ve, gawˬ k'ai chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lehˬ la, k'awꞈ chiˆ la tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ paˉ awˬ ha nyi leh, bon lawˬ chehˇ, bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hkui caˉ leh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ g'a suh cawˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, nawˬ te taˍ ve kanˉ, nawˬ ve ka tiꞈ chi htaꞈ na heuˆ na g'a nyi mawˬ tcuh laˇ leh, nawˬ htaꞈ yonˍ g'a tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ dawꞈ laˇ htawˇ la tawˇ yaw laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, maˇ hpehꞈ jaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, กรรมการ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh ponˬ laˬ htaˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ leh bon yehˬ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw leh gawˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai leh k'awꞈ haw chiˆ jaˇ laˇ ve pa taw leh, oˇ chaw mui kaꞈ mui maˇ g'a lawˬ lawꞈ te laˇ ve pa taw leh, keu tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa laˇ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ hpawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heuˆ gaˇ maˇ hkanˍ gaˇ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve tuˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui awˬ chi hk'e taw taw maˇ hpehꞈ la mawˬ sheˍ. Yawˇ hk'aˬ hk'e taw taw k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haw chiˆ goˇ choˆ jaˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ goˇ choˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, mvuhꞈ kaꞈ suh, suhˆ cehˬ kaꞈ suh leh, goˇ choˆ jaˇ ve pa taw leh, meuˇ k'o to nuˇ to shaˆ kaꞈ oˇ lawˬ k'aˉ iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ ceh ca chehˇ la tuˬ ve, chehˇ maˇ g'a ve le. Hk'aw hk'oˆ oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve, hk'e k'o suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ suh peuˬ e tuˬ ve, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ oˇ hk'e ceh ceh ve kaꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw chi teˇ hkui oˇ hk'e ceh ceh maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, hk'a cawˇ cawˇ ca hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi nyi law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, hpehꞈ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a gaˇ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ le. Nyi ma luˬ tuˬ maˇ te, yaꞈ tuˬ maˇ te ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te laˇ naˍ maˇ sheˍ le, nyi ma ca yaꞈ la ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ naˬ gaˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te laˇ naˍ maˇ sheˍ le, nyi ma g'a naˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve G'uiˬsha hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ maw maw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Oˇ, a naˍ awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ k'awꞈ juˆ keu a k'o, chi teˇ hkui awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ juˆ keu a ve pa taw leh pa haˉ cawˬ jaˇ leh, awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ pa taw leh g'aˇ hteꞈ a moˆ te daꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ taˍ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve le. Daꞈ tuˬ ve te ve hehˉ dawˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ law k'awꞈ juˆ keu a laˇ ve chi nyi ma luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, a moˆ te leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ taˍ daꞈ chehˇ leh, g'aˇ hteꞈ shaiˍ laˇ tuˬ ve gu laˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw a ve haꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ la htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'a tawˍ lehˆ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nyi ma luˬ jaˇ. K'oˆ sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ chi, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve chaw chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve chi k'oˆ sha jaˇ ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ, maˇ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ kehˬ nawˬ ve chi awˬ k'oˆ laˇ ve a, nyi ma awˬ k'oˆ sha jaˇ k'o maˇ naˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ naˬ paˍ oˇ ve chi awˬ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ kehˬ k'oˆ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ heˆ ve k'o kehˬ ve k'o le. Hkanˍ haˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ le. Pa haˉ g'a hpuˇ laˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o te kuiˬ te cawˇ ve kaꞈ maˇ te, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca te ve chi hk'e a pa taw leh nyi ma maˇ sha leh, awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca tawˆ la ve. Chi hk'e te laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ leh, pa haˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Te kuiˬ te miˬ te hpawˇ fuiˍ maˇ g'a g'a k'ai ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ le. Dawˇ maˇ pawˍ pawˍ e k'ai ve k'o, hk'aˬ ve te cawˇ le naˍ teˇ nyiˇ shehˆ hk'aˬ ve le k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, a, G'uiˬsha chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi laˇ ve le naˍ. A, G'uiˬsha chi kaꞈ ngaˬ a yiˇ maˇ te laˇ ve le naˍ. A, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le naˍ. Chi a pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve le naˍ tehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ca dawˇ la leh nyi ma i nyi ma luˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ bvuhꞈ laˇ ve, Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 26 chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ce. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ a laˇ k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ laˇ k'o, bon lawˬ kaꞈ lawˬ maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ jaw tuˬ yoˬ le. G'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ jaw ve chaw law k'o, hk'aˬ hk'e g'uˇ suhˉ taˍ lawˬ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ve a lawˬ a tuˬ le naˍ, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hk'aoˍ le naˍ le, peuˬ le taˇ le chi ve kaꞈ k'oˆ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ cawˇ, chi ve g'uˇ suhˉ k'oˆ cawˇ laˇ ve g'uˇ suhˉ k'oˆ cawˇ laˇ leh meuˇ k'o bon lawˬ kaꞈ maˇ la laiˬ. Htehˇ hkawˇ k'o สมาธิ le, nyi ma kaꞈ maˇ gawˬ ve naˉ, สมาธิ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ k'ai tawˇ yaw maˇ la laiˬ, bon lawˬ maˇ la laiˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te dawˇ haˍ leh bon lawˬ maˇ la laˇ k'o, shaˍ leuˉ leh, oˇ G'uiˬsha geh kaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˇ maˇ g'a laˇ k'o lehˬ, awˬ lawˬ maˇ la laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ ka naˉ ehˉ 26, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 8 ehˉ 26 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ ti awˬ taˇ fuiˍ maˇ g'a, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ ve oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw ca maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ tan bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ oˬ, nawˬ haꞈ haꞈ leh, nawˬ haꞈ ga laˇ ve chaw haꞈ nawˬ mawˬ gaˇ k'o, oˇ nawˬ pa haˉ hpehꞈ leh nawˬ naˬ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a htaˇ, nawˬ haˍ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ, oˇ nawˬ geh awˬ laˬ leh laꞈ sheh che leh nawˬ haꞈ g'a ga laˇ ve chaw oˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ tehˬ nawˬ haꞈ leh nawˬ haꞈ ga laˇ ve yoˬ. Chehˇ sha hpehꞈ sha leh nawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ daꞈ ve te piˇ g'a leh, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh haꞈ ve taˇ dawˇ oˇ ve chaw le. Nawˬ kaꞈ daꞈ ve te piˇ leh yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ ve te laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ htaˇ, nawˬ geh laˬ leh nawˬ haꞈ ga laˇ ve, nawˬ te maˇ g'a ve nawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ, nawˬ haꞈ g'awˇ jaˇ chehˇ htaˇ, laꞈ sheh che leh nawˬ haꞈ ga laˇ ve, chi hk'e le ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ haꞈ haꞈ leh nawˬ haꞈ ga laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hk'a shuˍ shuˍ cawˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. 26 awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui awˬ to dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hui maˇ lehˬ g'a suh tuˬ laˇ, g'a luˬ e tuˬ laˇ, mehˆ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ laˇ ceh dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ luˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve Pawˇluꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon bon Awˬ ha hpu lawˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta Awˬ ha hpu bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ ve maˇ shiˍ G'uiˬsha geh-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ lawˬ kuiˬ ca maˇ g'a. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma kaꞈ yawˇ na g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu nawˬ awˬ ta bon lawˬ laˇ ve chi, G'uiˬsha cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma sha ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ ha hpu chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ ta bon lawˬ laˇ ve k'o, Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui te maˇ g'a te maˇ puiˉ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ pon g'a ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ta g'a ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e ve yawˇ shiˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ pon lawˬ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ laˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 34 htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ 34 htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ le k'o, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ sheˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ a hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh chi teˇ hkui Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ mui a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta bon lawˬ laˇ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ laˇ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ ve, venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sha hpawˇ lo mui a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ laˇ chehˇ ve tehꞈ ka naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Awˬ ha hpu ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta Awˬ pa G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ piˇ loˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ piˇ loˬ. Chi pa taw leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ loˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ ta bon lawˬ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ta Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ lo mui a leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeꞈ loˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ loˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yonˍ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ le, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh, maˇ hkanˍ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te leh, G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la laˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ maˇ dawˇ cawˇ ve, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn haꞈ yehˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chaw naˬ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ a kuiˬ lo k'ai leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve le, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ naˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, a hpu maˇ cawˬ leh, shu geh jeˬ cha jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi hk'e taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ jeˬ cha kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Le nawˬ jeˬ chi poˬ e tuˬ yoˬ mehˆ kaꞈ, nawˬ jeˬ chi shaiˍ g'a tuˬ yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui a tawˇ chi hk'e te yaw laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ le. Daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ a ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ tawˇ pa haˉ te leh, nawˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ ve teˇ yehˬ k'a k'a, nawˬ ve teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh ca caˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, chehˇ chehˇ leh nawˬ kanˉ maˇ g'a te-o le. Kanˉ yuˬ tawˆ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ laˇ leh taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, a suhˉ teˇ pawˆ te leh kanˉ shu yuˬ baˬ laˇ ve aꞈ kehˉ chi teˇ pawˆ hk'e leh a suhˉ teˇ pawˆ kehˉ kaꞈ ha pa fawˇ daꞈ ve htaꞈ te laˇ k'oˆ laˇ mehˆ leh, a suhˉ teˇ pawˆ kehˉ kaꞈ daꞈ ve kanˉ piˇ laˇ k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ leh chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh tuˬ k'oˆ ve chi, ngehˇ bon daꞈ hpawˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ la tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh k'oˆ gaˇ ve mehˆ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ chi hk'e te dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ka naˉ ehˉ 28 te leh ka naˉ ehˉ 30 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ le, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve htaꞈ te laˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, nawˬ haˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ kanˉ te chehˇ ve shu yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ kaˇ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ mehˆ, nawˬ htaꞈ kaˇ leuˉ leh ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ mehˆ, nawˬ shu htaꞈ jeˬ cha jaˇ leh, nawˬ jeˬ cha ve oˇ ve chi G'uiˬsha hpu teˇ diˬ piˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ shehˍ tcuh laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ shu htaꞈ jeˬ maˇ cha htaˇ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ te ve i ve, nawˬ shu kanˉ maˇ yuˬ baˬ laˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ a yiˇ maˇ te. Nawˬ kanˉ g'a te chehˇ a htaˇ, nawˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw, bon yehˬ maˇ k'ai, a yiˇ maˇ te, bon maˇ lawˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kanˉ te chehˇ htaˇ nawˬ Liꞈ hpu g'aw maˇ g'a, bon lawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ yuˬ baˬ laˇ htaˇ, nawˬ maˇ naˬ sheˍ htaˇ nawˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw, bon maˇ lawˬ, bon yehˬ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ naˬ tcuh laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ k'awꞈ la leh, Aˬ, ngaˬ te chehˇ ve chi chi hk'e ve law vaˬ, maˇ daꞈ ve law, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha vuiˇ daꞈ chehˇ ve law, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ dawˇ chehˇ ve mehˆ law, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha miˇ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve mehˆ law, ngaˬ te chehˇ ve co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te chehˇ ve maˇ heˆ law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la laˇ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ la leh ngaˬ g'a hpuˇ ve chi htaꞈ te leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ va tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ peu tuˬ, G'uiˬsha chi chi hk'e te laˇ ve law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi jeˬ cha vaˇ cha ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw a, ngaˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ a, ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi a. Chi hk'e te laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ kanˉ ce ve htaꞈ kanˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ mehˆ, oˇ kehˉ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ, oˇ hk'e taˇ dawˇ. Oˇ hk'e piˇ laˇ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yoˬ naˉ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ a yiˉ uiˍ ve awˬ hk'e leh, choˬ kaˬ lo ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ a yiˇ g'aˇ hteꞈ te la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca la tuˬ, awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ k'oˆ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te ve htaꞈ pa taw leh, g'a hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ htaꞈ tiˉ te k'ai ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a le. Yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Yehˬ shehˍ ma kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Teˇ geh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'e leh kanˉ htaꞈ tiˉ caw caˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, leh g'a hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o shinˉ nyi bon lawˬ ve kaꞈ k'ai maˇ g'a. Kanˉ kiˍ ve k'oˆ k'o hk'e leh, aˉ yaˇ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ kanˉ k'awꞈ taˆ e gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caw caˇ k'ai ve, g'aˇ hteꞈ te k'ai ve, chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e mawˬ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kanˉ ce tcuh laˇ ve, kanˉ maˇ g'a te tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ leh, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˉ te la tuˬ awˬ yanˇ piˇ leh, teˇ geh bon lawˬ, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ nyi tuˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le hpuˇ tcuh laˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kanˉ tiˉ te k'ai leh teˇ nyi a shaꞈ leh la paˇ neˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw-a ve, ngaˬ hpu hk'aˬ ma ma cawˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ngaˬ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh suh ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, hpu oˇ ve caˍ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ awˬ ta ca hkanˍ suh tcuh maˇ g'a lawˬ ce. Ngaˬ hui awˬ to ceh g'a suh ve law k'oˆ ve, nawˬ hpu hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ nawˬ hpu cawˬ jaˇ leh nawˬ maˇ suh k'oˆ ve mehˆ g'a suh tuˬ ve law ce. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh chehˇ sha cawˬ sha hpehꞈ sha ha lehˬ dawˇ sha htaˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui tcuhˉ tcaꞈ maˇ ca k'oˆ ve. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te k'ai ve. Ngaˬ hui ca g'a ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve dawˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui pehˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. G'uiˬsha ha lehˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw hui awˬ pon, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chaw, yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh k'oˆ ve chehˇ ve chaw, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha leh, ha pa hpawˇ daꞈ leh, kanˉ daꞈ leh le, pehˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ la leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yawˇ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ chehˇ leh, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ loˍ ve lehˬ maˇ heˆ-oˬ le. Hpu chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ ve lehˬ maˇ heˆ le. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, naˍ hk'awˇ nyiˉ-ehˍ naˍ hk'awˇ g'uiˇ-ehˍ le, nyi ma sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o le, shu chiˇ mvuh piˇ k'o taˍ uiˍ piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi co co ngaˬ hui geh lo chehˇ maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca ha lehˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve co co ngaˬ hui geh chehˇ g'a ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh a ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve chi htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e le ve htaꞈ maˇ te maˇ teh le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ngaˬ hui g'aꞈ te k'ai ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˬ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ-a ve chaw law k'o hk'e leh, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ le, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi a htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve te laˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ haꞈ kaˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi, nawˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ ve k'oˆ law k'o, nawˬ chaw haˉ paˍ hpehꞈ leh yaˇ miˇ ma oˇ teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ ve k'oˆ law, yaˇ miˇ ma oˇ ve nawˬ heuˆ ve k'o, Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh awˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ leh chaw haˉ paˍ oˇ ve yawˇ haꞈ ve yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ law k'o hk'a leh chaw haˉ paˍ oˇ ve yawˇ heuˆ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve venˇbaˆ hk'a peuˬ dawˇ hpfuhˆ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve oˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ g'aꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ g'aꞈ te chehˇ ve hpfuhˆ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yonˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve oˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'oˆ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yaˇ nehˬ yaˇ nu htaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o hk'e yaꞈ e laˇ. Nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ lawn nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca nyi ve, yawˇ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw naˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw naˬ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve naˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˬ, hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve naˬ, hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve naˬ, oˇ hk'e le ve g'aꞈ ca ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ te ve chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e G'uiˬsha haꞈ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ sheˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh shaꞈ teꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ, shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ g'aꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ te ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le ve chaw haꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ, dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ-aw law laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shuˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo awˬ yanˇ yehˇ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hiˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ hk'a dawˇ mawˬ leh, haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ htaꞈ maˇ maw maˇ maw k'awꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'e, chi teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon teˇ geh bon chehˇ maˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ yaꞈ la leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ tzuhꞈ ve pa taw, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na-e la g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ hk'a caˇ hk'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ le. Chi pehˬ chehˇ htaˇ k'a meuˇ le naˍ baꞈ 183 htaꞈ hpeuꞈ taˍ laˇ sheˍ le, 183 htaꞈ hpeuꞈ taˍ laˇ sheˍ, teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ g'a iˉ jaˇ tehꞈ yoˬ. Bon lawˬ leh shawˉ chehˇ taˍ sheˍ. Loˍ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ puˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Hk'e tuˬ htaiˍ naˆ piˇ tuˬ, nawˬ tiꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, haꞈ peuˬ hk'e hehˉ ve nyi ma nuˬ la tuˬ nawˬ te peuˬ ve, ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ puˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Awˬ pon htaˇ gaˇ tuˬ ve, ngaˬ tiꞈ k'o maˇ keu yaˇ. Ngaˬ piˇ te ngaˬ nyi ma htaˇ chi hpu sha. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ puˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. Awˬ hk'aw naˆ piˇ peuˬ leh, yawˇ g'uˇ suhˍ hoꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ. Chi hk'e ngaˬ k'a muiˬ tuˬ yaˇ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ jehˇ shaiˍ peuˬ. Ngaˬ nyi ma chaꞈ chiˇ jaˇ htawˇ puˇ leh tcuh kehˬ la peuˬ. G'a keunˍ g'a cawˬ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law k'o laꞈ sheh chi maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e, caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e, chi hk'e nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh hkaoˍmonˇ leh suh piˇ g'uiˬ htaꞈ caˇ leh dawˬ a veuˬ. Chi teˇ hkui haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ le. Hk'e leh yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 353 htaꞈ k'a peuˬ teˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh bon lawˬ ve hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ-a. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi teˇ hkui htaꞈ htaꞈ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.